Croeso i'r raglen ola yn y gyfres 4D. Yr wsos yma, music. Didlidi. Dyna ddiwedd rhaglen arall. Fyddwn ni'n ôl am 2 awr o'r cyfoes a'r cyffroes rhywun amser wsos nesaf. Cofiwch ymuno ni. Bydd y sioe jyst dim rhywun peth. Hebdda chi. Mae pob DJ am ni yn cadw glistiau'n gorad am y next big thing. Ond y ddiweddar mae'r busnes gwerin ma wedi dechrau fyny ddori. Ond beth dwi'n meddwl ydy sut mae grwpiau gwerin ma'n medru cysoni'r holl dechnoleg hefyd gwreiddiau gwerinol. Wedi'r cyfan, os yna'n byd yn werinol iawn mewn llon llwyfan o PA, nag os? Mae'r syniad o'r grŵp gwerin fel rhywbeth sy'n cyfateb i'r grŵp rock, fel grŵp gyda rhythm section os lici di yn rhywbeth gymharol newydd. Mae eitha difyr, os o'ch yn y 60au nhw'n tynnu'r gitar i fewn i'r band er mwyn rhoi mwy o rhythm ar boran sy'n cael ei chodi o'r bedd bron o fod er mwyn rhoi mwy o rhythm i'r gerddoriaeth. Ac yn yr un modd wedyn maen nhw'n dod i fewn ar bouzouki, felly ti'n gallu gweld y datblygiad yn reit glir. Mae'r beth grŵp yma yn beth newydd yn yr hanes ni fel Cymru, ac erbyn hyn mae'n elfen hollol angenrheidiol. Mae hynna'n golygu bod na newid yn y traddodiad gwerin, yn rhwym o fod. Achos o'r blaen, ac eto mae hwn yn dal a mae eisiau fod dal, y canwr unigol, yn hogyn neu'n hogan. A dim iws i ni fod yn buryddol ynglyn â'r peth yma. A ryw fynd i ddeud mae yr unig ffordd i ganu can werin ydy chanu ar eich pen eich hun. Ac yn enwedig mae'r ffordd orau i chanu hyd i cael dyn sydd yn 86 ac ar ei flynyddoedd ola a'i lais o wedi mynd a mae o'n canu allan o diwn, mae dyna di'r peth genuine. Oes am o'r fath beth a genuine mewn canu gwerin. Mae'n rhaid i'r canu gwerin bod yn newid. Dio ddim yn bod mewn gwacter. Mae o'n bod yn gysylltiedig â sefydliadau o bob math sydd yn ei gynnal. Yn yr hen amser, noson lawen ar aelwyd yr rwla, llofft stabal, roedd y noson wei, roedd y dafarn, roedd y pethau yna yn cynnal y canu ac yn cynnal y gerddoriaeth. Mae'r rheina wedi mynd yn llai ac yn llai i dylanwad, rhai ohonyn nhw wedi diflannu. Ac mae yna sefydliadau eraill wedi dod yn eu lle nhw. Radio, teledu, a mae hwnna yn newid y traddodiad. Ond, yr un traddodiad fydd o. Felly mewn byd o newid cyson, pwy ydy'r bandiau sydd yn cynnal y traddodiad gwerin Cymraeg? A nes i chwilio rhan o ddigon o ddewis o fandiau Iwerddon a'r Alban, ond y bandiau Cymraeg hefyd mor amlwg ar y silffoedd. Y traddodiad Cymraeg yn dipyn o gefnder tlawd efallai. Ond, yn y diwedd, ar ôl dyfo chwilio, ges i hyd i ben i chwilio amdano. Os am ffeindio allan mwy am y music Didlidi yma, be well na band sydd ychydig o wmff, fel y Gwerinos. Ond pan ffonais i'r grŵp i holi ymhellach, deallais fod y siwer yma'n fwy rhyngwladol nag o'n i wedi sylweddoli. Yn anffodus, allwn ni ddim dod at y ffôn ar hyn o bryd achos dyn ni ar yn ffordd i Iwerddon i lansio CD. Gadewch neges ar ôl y tôn. La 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 la. Fyddai wastad yn teimlo chydig bach yn bryderus bob tro da ni'n mynd i Iwerddon. Da ni wedi bod na am 2 blynedd yn olynol bellach. A bob tro mae rhywun yn teimlo chydig bach yn bryderus achos mae gen y bobl yma gymaint o grwpiau gwych sydd yn gymaint yn well nag y byddwn ni byth, nag y byddwn ni freuddwydio yn fod. A ti wastad yn bryderus o fynd i chwarae o flaen cynulleidfa mor wybodus, ydy gwir.
Ond bob tro mae rhywun yn cael ei siomi ar yr ochr orau achos mae'r ymateb da ni'n gael yn rhyfeddol o dweud y gwir. Bod nhw'n wedi dall gair felly, ond I like the one you were singing earlier on about mae'n rhywbeth yn anhygoel yna. Dyn am digwydd yng Nghymru felly, achos yn anffodus felly, dwi'n meddwl bod ni'n dal heb ddysgu gwrando ar y gerddoriaeth. Lle allai fod yn well i lansio y CD gyntaf na'r keys yn golwell sydd yn dafarn anhygoel. Oedd y dafarn wedi trefnu'r champagne ac yn y blaen ar gyfer y peth. Oedd yn brofiad newydd i ni. Oedd yn brofiad anhygoel, wedi gweud noson byth gofiadwy. Yn ar nosweithiau yma sy'n di aros wedi am byth hwnnw. Ro'n i'n rhy hwyr ar gyfer y lansio, ond penderfynes iddo draw Iwerddon beth bynnag i gael blas ar y sîn Wyddelig mae pawb yn ei brolio gymaint. Ond yn ôl y boi cyntaf mi siarad ag o. Yr y peth bron am marw chydig blynyddoedd yn ôl. Wel, nyr fi misio og sna caracti agos na chwegdi. Fi'n ceol ar ffad na tîha agos sy cystan na rira. Agos fi'n na cystan na fi na tîha osgoltia. Lán oscailte na stránsearí nó na daoine ó náit. Somalia, bhí sais céalaí haus a bhí gceist. Bhí móam agus móiad antocha le ceol agus bhí go leor daoine teachtasteach agus ceol a casa mar nós. Dimí go leor daoine héis an tréifsin. Go Sasna, go America. Agus bhí an ceol anlag sna crébetí. Ní rá níos mó ná beidir ochtar nó déanar daoine casa na pipi ag an am sin. Ceapan chuid na daoine go rá an ceol tradiisiúnta ar céim íseal ar fad. Agus a scuoinlam go maith bheachtar náirí go amach agus feilinn in the láb. Ní rá grúpa ceol a gceist nar bhí misio is na seascatí hosaí ceoltar a cúlán agus bhí sais atmosfér ítachán ag an am sin. Is na seachtatí tháinig na grúpa ceol den chieftains go agas agus na batí band agus go leor grúpa mar sin. Agus dachraí an ceol ó an teach go dtí teach ósta nó teach pobl nó teach tárne. Agus de hosaí na sisiún sa teach tárne ag an am sin. Mar sin dardu an ceol agus dardu an ómos a bhí ar chud ceol ag an am sin. Agus tá na daoine bródúil as. Agus tá a bhád níos mó am le ceol agus dawsa. So dachran siad idir Corras Caracha blian. Y diwygiad methodistaidd nath roi taw ar lawer o gerddoriaeth y werin yng Nghymru. Roedd yr hen saint yma fod music dawnsio bechadurus, ond newidio chwaith y Cymru hefyd, dan ddylanwad solfa a'r piano a'r cyngerdd. Gwthwyd y pib a'r ffidil o'r neilltu. Ond be yda ni wedi golli yn union? Tai chi a fi yn byw yn y 19fed ganrif. Dwi'n siŵr y byddwn ni'n clywed ffordd wahanol o chwarae. Mae yna ardilliau gwahanol iawn i'r ardilliau clasurol, does. Wel, da ni wedi cael yn torri ffwrdd o'r wrth hwnna, a chawn ni byth wybod sut beth oedd o yng Nghymru, mae'n siŵr gen i. Mae'r diffyg dilyniant os lygu di yn y traddodiad Cymraeg yn cael ei ymlygu yn y ffaith bod yna ddim steil amlwg Cymraeg o chwarae a ffyrynau. Pan fyddi di'n sôn am gerddoriaeth Wyddeleg,
pan bydd pobl yn clywed cerddoriaeth Gwyddelig, maen nhw'n deud yn sydd o cerddoriaeth Gwyddelig. Mae yna ffordd arbennig o chwarae yn y rhythm, yna ffordd mae'r chwaraewyr yn addurno'r tonau sy'n amlwg yn Wyddelig. O fewn y traddodiad hynna hefyd, mae yna bobl sy'n adnabod cerddoriaeth Gwyddelig yn dda yn deud, mae yna hi'n chwarae yn styl Donegal, neu Sligo, neu Ceri, neu Cle, neu be bynnag yn dibynnu ar yr offeryn. Wel, mae tatw yn dyn yn awr. By'n dyrgoni eistedd ciol ar y feiling, a'r cwtiantys sy'n chwndysio. Agus, sais nos y tan sy'n na bo shingle ta gest. Sy'n bo gach not, biogna gach not, agus bo shingle ein dydais. Is ciol bine ach brewer. Tatw chwn an llawr, ciol nadr, ciol maas dwi ta gest. Tá sé costal yn y dyn sy'n rydyn sydd wad nis esga beidir na ydyn nhw'n al. Agus tá go leor sais slaidna o siŵr yn y merni. Agus ys mael o iad y casach o'r gasa y G minor. Agus go leor noti bo wan. Yng Nghymru, does na ddim traddodiad fel yna. A yn aml iawn, mae'n anodd iawn i roi unrhyw fath o fus ar steil Cymreig. Dwi'n siŵr o bod na beth a steil Cymreig o chwarae. Ac felly, pam ti'n gofyn i bobl chwarae a ti'n cael sŵn Cymreig ar fand, mae'n beth anodd iawn oherwydd sgynnon ni ddim unrhyw fath o reference points os lici di. Ia, mae'n 20 mlynedd ers pan gychwynno grwpiau fel Arlog, Plethin a Cilmeri. Os bosib yna rhyw fath o steil Gymreig wedi datblygu ers hynny? Mi oedden ni yn sicr yn Cilmeri ar y pryd lle yn tynnu yn o helaeth o'r traddodiad yn Iwerddon, achos mi ddaru ni ddarganfod y peth, grwpiau fel Planxty, grwpiau tebyg i hynny lle. Ac yn sicr mi oedden ni yn tynnu ar y traddodiad yna ac yn ffindio'n alawon yn hynny, yn alawon Cymreig. Oedd, wel, gyn felly go ni yn y cwestiwn i fyny tan y cyfnod yna, yn bethau digon diarth, felly, falle bod rhywun wedi dod ar ei traws nhw mewn rhyw dawnsio gwerin ac yn y blaen. Oedden ni wedi dod ar ei traws nhw eto, falle, ac yn ei ail ddarganfod nhw, yn tro ma falle roed rhyw drefniant Cymreig Gwyddelig iddyn nhw, ti'n gwybod? Derbyn heddiw, ti'n gwybod, mae'n gymaint yn fwy yn chwarae offer yna, mae'n gymaint yn fwy wedi cymryd diddordeb yn y traddodiad. A mae'r peth yn ffynnu yn bendant, felly mae'n rhyw fath o adfywiad ar droed. Ti'n gwybod, dwi'n siŵr, fydd yn ddiddorol gweld beth sy'n digwydd, ti'n gwybod, fewn yn 5 mlynedd nesaf, felly. Ia, ond mae'r Gwyddelod yn dal yn bell ar y blaen, ac mwyn ceisio deall pam, anelais i am swydd Clare yng Ngorllewin Iwerddon, a thar o fewn un o'r ysgolion yn ddyno. Ta'n ciol antactic sy ysgol. O'n o'r hwsni mar e, rwy'n eisiau ahrw môr i seil yn y mwyntiori agos i seil yn y sgolari. Ta eisiau nis tacti na just ciol dyn ciol ffein. Mar cawrin eisiau gymwr fwr leis na chalini, part yd lacus ysgol. Ysfedd leis na bwhli part yd lacus y ffel agos yn y maint. Ac tŵgon yn ciol sians so sílach dyn y chalini, part yd lacus ysgol. Wyl si ffrig na ha? Tá! Chad y feg o gyn yn ish? Feg ciol gwyn. Rhaid i'n mar sy'n. Rhaid i'n. Un, do. Tá si antactach ar fad yn ciol y bwyna. Mar fad o, fi sians ag na dîna ciol awlym sy walia. O'n y twys mi hori, o'n y gweilte, o'n y ciol tor egen.
ac yn eich nid yn sians awn. Agus cael sydd yn ciol awlym sy'n sgol yn wrth y rang ciol nhw at mar sy'n. Agus sy'n yn ffa gwyl sy'n tactig na rang yna y fe hawn. Gan y rang yna ni lenach yn ciol. Byddai yn meddwl yn aml iawn bod llawer iawn yn ynni ni yng Nghymru yn cael ei sianelu tuag at ysteddfodau. Sydd a dweud y gwir yn gwneud nemor ddim i hybu'n traddodiad cynhenid ni, ond falle yn gwneud llawer iawn i hybu traddodiad clasurol. Dim bod rwy'n eisiau taro hwn, mae yna le iddo fo threswm, dim dyna'r gem, ond dwi'n meddwl y gallen nhw'n sicr iawn wneud llawer iawn mwy i hybu yn traddodiad ni. Hynny yw, mae gennym ni 4 awdau llunynol ac yn y blaen yn chwarae yn y Steddfod yma. Wel, fi allan nhw chwarae casgliad o jigs neu casgliad o reels, yr un mor hawdd a chwarae rhyw ddarn gan Haydn. Ac falle fi di a dweud mwynhau chydig bach mwy. Falle sy'n chydig bach o fwy o wen ar ei gwynebau o'r un pryd. Yn Iwerddon mae cymdeithasau hybu miwsig traddodiadol fel Coltas Giltori a Erin yn trefnu gweithdai a chystadlaethau offerynnol drwy'r flwyddyn. Ond y digwyddiad mwyaf o'r math hwn ydy Ysgol Haf Willie Clancy. Hosnig Ysgol Hawr Willie Clancy sy'n rhan 1973. Agus Coleg Willie yn Flianson. Al ysgol medd hynny ysgol i stoch gael y 1000 ysgol o'r. Agus ni hywan son da bydd ar lwcla nhw'n 2000. Agus ta sydd yn nhw'n sy'n tach na hen flin. O gach yn oed yr eich fwyd y dawn. Ta hedd rawn gwyn yn tach yn sio. Cer y rawn di'r gystol yn ffed o gwr. A 2 rawn di'r yn pia bilyn. Ta rhan yn y gynd concertinium. Bosg y cioel agus ffed o gwr. Ta Carlin an y fwr yn y pia brylen. Y pia brylen bydd yn cwyd lornacht yn sgol, mae'r Willie Clancy henig, bydd ffibr behe. Agus ar fwr Willie Boss rwyf, fi nos ag mwynton, cioltori na hern, tacwr i'n bali sio. Agus fi sais sgol nehe ffigiwl yr siwl yn tom ar ffad. Agus dar er son roedd y fwnnw yn son fi sais ffos na dŵra as son. Ar ôl profi cyfoeth cerddorol Iwerddon, roedd hi'n amser mynd yn ôl i weld beth y sîn werin yn ei gynnig yng Nghymru. Pan eis i drosodd i weithio yn Llangernyw, ges i dipyn o sioc achos nes i wneud ffrindiau hefo hogia yn y pentra. Ond jyst roedd o'n gwahanol i fi cyfarfod nhw yn y pub yfed, cyfarfod nhw yn chwarae pêl-droed. Ac roedd neb ohonyn nhw yn chwarae music o gwbl. Ond y lle dwi'n dod o Iwerddon, mae pawb yn dysgu sut i chwarae tin whistle neu chwarae bawra neu chwarae fiddle. Ac roedd o'n culture shock bach i fi yn gwahaniaeth mawr arall oedd y pub. Roedd dim ond jukebox oedd yn y pub. Ond yn fyma, ti'n ffeindio live music yn y pubs ac rhan mwy amser music traditional ydi o. 6 days, I've been a slave, I need a break, a beer, I'm getting out of here. Ers dalwm, os ydych chi eisiau cael hyd i sesiwn weri mewn pub yng Nghymru, y peth callai wneud y cysylltiad detectif preifat. Wan mae pethau chydig bach yn well erbyn hyn, ond ddim fan hyn, mae'n amlwg. Mi driodd Olgella, dwi'n meddwl, cartref Gwerinos. Dwi'n meddwl bod y sesiwn yw'r peth mwyaf difyr yn beth di fod yn offrynwr Gwerinos lici di. Bod ti'n gallu ymuno yn yr sefyllfa anffurfiol mae llwyth o offrynwyr o bob fath o gefndir yn bynnag yn dod at ei gilydd i chwarae tonau a jyst gael hwyl, rili. Pan ydych chi'n mynd i'r Iwerddon, maen nhw'n gallu fod yn sensitif yn rhai o'r tafarnau yn Iwerddon. Mae rhaid i chi fod yn eitha sicr bod chi o ryw safon cyn bod chi'n ymuno mewn sesiynau neu'n y lleill jyst yn mynd yn dawel a gadael chi ware. Fath o gêm o dweud, wel, os chi di sticio fe allan a chwarae ar ben di hunan a profi ni bod ti digon da i fod yn rhan o'r sesiwn gyda'i chwarae, ond
os nag wyt ti, ni jyst yn mynd i wneud siŵr bod pawb yn clywed pa mor wael i chdi, a wedyn gobeithio bod ti'n mynd fod digon embarrassed i fynd o'na. Mae hwnna wedi digwydd i fi. Yn dibynnu i'r alai heddaeth pwy sydd yn digwydd troi fyny i'r sesiwn, pwy sydd yn arwain. Dwi'n yn arwain efo Boran y thresio, ond bellach lle ydy bobl ddim yn sbio wirion arno ti. Maen nhw'n digwydd yn wythnosol yn dygell yma yn y stag. A mae o'n digwydd, mae o'n dechrau digwydd, yn sicr bod bobl jyst yn digwydd troi fewn, bobl ti ddim wedi gweld o blaen, yn troi fyny hefo offeryn oherwydd bod nhw wedi digwydd clywed bod yna gerddoriaeth yn digwydd yna lly. Peth am gerddoriaeth Gwerin yw, pan mi'n sôn am gerddoriaeth Gwerin offerynol, mae'n beth amlwg iawn i weid, ond allwn ni byth anghofio y cerddoriaeth dawnsio am y gwirionedd. Yng Nghymru, dwi'n meddwl falle bod dawnsio Gwerin wedi gwneud lot i safio y traddodiad offerynol, jyst yn y ffaith bod yna gynifer o bobl wedi dechrau chwarae tonau dawns Gwerin, oherwydd bod nhw'n cyfeilio i grwpiau dawns Gwerin yn yr ysgol, neu tu allan i'r ysgol yn yr aelwydydd ac yn y blaen. Yn yr Iwerddon, ni'n dueddol o feddwl am gerddoriaeth Gwerin fel rhywbeth yn ymwneud â'r grwpiau fel Dydanan a Alton a Clanad ac yn y blaen. Ond mae chwarae i ddawnsio dal yn rhan gryf iawn ac yn elfen bwysig iawn o'r traddodiad yn Iwerddon. Mae dawnsio Gwerin ei hunan yn gwir, yn boblogaidd iawn dal yn yr Iwerddon, gyda bobl ifanc hefyd yn wedi step dancing ac yn y blaen. Yn amlwg mae cerddoriaeth dawns a dawns yn mynd llaw yn llaw, a dwi'n meddwl hwnna yw'r ffordd ymlaen i ni yng Nghymru. Os y'n ni eisiau achub y traddodiad offerynol a datblygu'r traddodiad offerynol, dylen ni datblygu fe law yn llaw a dawnsio Gwerin. Herwydd, dwi'n meddwl bod profiad gledydd fel Iwerddon, Llydaw, yr Alban, yn profi bod yna ddiddordeb ar gael mewn cerddoriaeth a dawns Gwerin, ond bod rhaid ni'n neud yn berthnasol i bobl ifanc heddi. Wel ia, dyna un ffordd ymlaen, dwi'n siŵr am y dillad chwaith, ond ffordd arall o hybu'r sîn Werin ydy'r gwyliau Gwerin, Pont ar Dawe, y Cnapan, ac wrth gwrs Mad i Gra Gwerin, Gogledd Cymru. Ia, nôl â fi i ddolgella unwaith eto ar gyfer y sesiwn fawr. Falle bod yna ryw elfennau o ddylanwadau cyfandirol ac elfennau ddylanwadau Gwyddelig arni, ti'n bod, achos mae'r rhan fwyaf yna ni wedi bod yn y fflan Iwerddon, lle sef yn wyl sydd yn cymryd lle ar y stryd. Ac wrth gwrs, dyma ni'n meddwl, o rei, pam na ni yna gynnal gwyl sydd yn digwydd ar y stryd, a falle y nod yn y pen draw ydy falle bod y cyfan yn digwydd heb ryw lawer o drefnu, lly. Ond ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod yn traddodiad ni ddigon cry hynny, lly. Mae rhaid cael ffenau siop, ac beth sy'n dda ydy bod gennym ni wyliau Gwerin gyffroes yn ei ffordd ei hunan, lly. Mae'r Cnapan yn gyffroes yn ei ffordd arbennig ei hun, y gwyl y gwyniad yn wahanol ac yn gyffroes yn ei ffordd arbennig ei hunan, a dwi'n ei cymryd bod y sesiwn fawr yn gyffroes yn ei ffordd arbennig ei hun ac yn denu bobl i wrando yn sicr ar gerddoriaeth Gwerin, falle fydde ddim yn gwrando arno fo fel arall, lly, ti'n bod? Wel, dwi'n meddwl sa hyn fydd y next big thing, ond o'r diwedd dwi'n meddwl mod i wedi cael hyd i'r sŵn o'n i'n edrych amdano. Gwrandewch ar hyn. Didlidi, didli da.